I'm gonna bring the vases over. We just need to get the flowers out first. So if we can have some people that would like to do that. Are we good? Can I hug you, Andy? Yeah. Can I hug you? Yeah. ʻIo, fakamālō atu taha. ʻI he fānau hiva, tāpuekina e founga malaʻe ʻo ʻAkosita. Pea ko e kiʻi lotu nounou pē te u fai. ʻOku ʻikai ke ʻalu tāmaki, ka ʻoku kei pukepuke ʻa ʻAkosita ʻa e ʻuha, kae leva kuo fai, kuo tuʻu hifo hono fala kelekele. 191 ko e mita 68. 191 ko e mita 68. Ka ngata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe, ofi ngata e ngāue. 191 mita 68. Ngata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe, ofi ngata e ngāue. Ka ngata ke ke ngāue, ʻoua ʻe fakahāue, kae fakavavevave, ʻoku tuli ʻa e mate, ʻoua naʻa mohe. Ofi ngata ʻa e ngāue. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki maʻau. Ngāue ke hulu atu, ko ia pē ʻe toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Ngāue ʻo fai ke maʻu ʻa e tāpuaki maʻau. Ngāue ke hulu atu, ko ia pē ʻe toe maʻu. Sio ki he ʻamui atu, ofi ke tā e tapu. Ngāue ʻo fai ke lava, ngaohi ʻa e ngoueʻanga. Tafi ʻo ʻai ke maʻa ke lava hota ngafa. Pea ka tō ʻa e laʻā, kuo lava e lakanga. Ngāue ʻo fai ke lava, ngaohi ʻa e ngoueʻanga. Tafi ʻo ʻai ke maʻa, ke lava hota ngafa. Pea ka tō ʻa e laʻā, kuo lava e lakanga. Pea ka tō ʻa e laʻā, kuo lava e lakanga. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai taʻengata ka ko e ʻAfio. ʻOku fonu homau loto ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi. Tāpuaki lelei ʻo e moʻui kuo ke fakaʻinasi ʻāsiaki kimautolu ʻi he houa ʻo e Neongo e ʻalotāmaki ʻa natula, ka naʻa mau lotu, kole mo fai ki ho ʻAfio. Fakafaingamālie e ʻaho ʻo e kaunanga. Fai ai sione fakahekeheka ki hono ʻapi. Moʻoni e lotu. Mālō, koeʻuhi ʻoku mau ō mai ʻo sio ko ʻemau tākotoʻanga. Ko ia. Naʻa ke folofola mai, ko ʻemau moʻui, kuo pau ke mau mate. ʻIo. Kuo pau ke mau foki ki he efu, he ko e efu pē ʻa kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau lotu ki he ʻAfiona, tāpuaki mai ʻa e siʻi kaunanga ni. Ko ia. Mo e teuaki ʻo e fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e kaunanga ni. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai, tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Ko eni kuo mau fakalavalava homau fatongia. Kuo mau fanongo he fili kuo mau saame ai. Taimi ke fai ʻemau ngāue. Tō ʻa e laʻā, ʻikai toe lava lakanga. ʻOtua, ʻoku mau lotu kiate koe, tāpuaki ʻa e fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Tāpuaki ʻa e tanuʻanga ni. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau tākoto ʻi he tanuʻanga ni. Fakamolemole tāpuaki pea ke fakamonūʻia. Faifai ange ʻa kuo veteki kimautolu ʻi he nofo ni. Fakamolemole fakafoki hao kimautolu ko homau ngaahi fokoutuaʻanga. Fai ai pē hono fakatapui kimautolu mo kinautolu ʻoku mamata mai pea mei he ope. Kae ʻumaʻā e ongo mātuʻa ni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ia ʻo taʻengata. ʻI he kelesi ʻo homau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻi he ʻohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo tōtapu ʻo ngaahi ʻaloʻofa, nofoʻia ia ʻe he fāmili ni ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e pelepele ʻeiki ni. Tapu ki he tolu tahi kotoa ʻoku ʻafio ʻi loto langi. Fakatapu eni kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu eni ki he fahu. Fakatapu ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau ō ʻo nuku ʻi he malaʻe ʻeiki ko eni. Kae ʻoatu e fakamālō lahi atu kia moutolu kātoa ʻoku mou lava mai ke tuku e meʻa fakaʻeiki e kiʻi taʻahine ko eni ki hono tanungaʻanga. Pea ʻoku ʻoatu ai e fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate kimoutolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻosi pē eni, pea mou meʻa atu ki he falekai ʻoku ui ko e Wake Lusso Italian Restaurant. ʻE ʻosi ʻa e tanu ʻa e kiʻi taʻahine ko eni. Mālō. Thank Do you wanna put those two together? Yes, I know. Yeah, so when we wrap the little baby, it needs to be able to fit with all the material. Yeah. Yeah, it's only this one. Not that. So we're gonna, like, wrap. Don't move this. So we wrap here and here. Yeah. Is that better? Walk around that way. Ryan, Ryan, don't play. Can you give her to her? This is her head. This needs to stay on this side. Do you want me to help you? Okay. On top. Just walk on top. Please watch your step. Do you call your guys baby uncle? Yeah, the head is in the correct position. That's fine. That's correct. Yes. Did you guys name her name? Did you guys name her name? So, gentlemen, I might get you to run with the baby. That might be better. Did your uncle have a And then we can try and put this under. Can we try and put it under? Yeah. You said I have to walk around. got some pretty petals to sprinkle. Do you want to go on the other side, Jane? We've got some petals to sprinkle. So Liberty, if you want to sprinkle any petals, we've got some petals here for you as well. Love you, my beautiful kids. Love you, Ed. Can we throw it in? Yes, just place it in. Love you, baby. Love you, baby. Do you throw this in? Yeah. Do we throw this? Yeah. Yes, yeah, why not? This part. I throw like 10 tiles. Wow. Oh, shit, Ollie. What'd you do without her, lad? She's done everything for you. Yeah? What's happened, Tony? Tony! Show me, Ollie. Ollie, Ollie, Ollie. Come on, you. Langi, I don't think you're supposed to grab it one-handed, man. hands over here choking him. Alina, come on, there's one left. Alina, come. How you doing, Ed? Three. We're gonna say we love you, baby Akosita, okay? One, two, three. We love you, baby Akosita. Let go. Look at the bird. Look at the bird. One went in, one went in. Look, the wing. Bella, that's it. The flower. Let it go. I feel like someone was supposed to pull it in. See, now look at this guy pulling this in this weather. Now look. I'm hot now. So. That's crazy, man. No, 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 no. No, he showed me the dove. I'll let the cemetery know. I'm starving, though. Mate, you sounded like a circus. Are they holding a balloon? Are we holding a balloon? Oh. Hi, family and friends. Just to let you all know, the wake is held at Musso Italian Restaurant at Rouse Hill Town Centre, just across the road. Okay? Yep. And everyone is welcome. And everyone is welcome. Yeah. Okay, thank you. Wash out. Mālō ʻo ʻoatu. Go. Hey, hey, watch out, boy. It's not your time. Andrew, here. Come and get that thing. Victor, I'm freezing. No, I can't go on your shoulders. Boys, watch out, watch out. ʻI heʻeku manatu ki hoʻo lelei mo hoʻo faitotonu, ʻoku ou ʻilo pau ʻa ʻeku taʻetau ke u ʻinasi ʻi ho ngaahi monū. Ka ʻoku hanga hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi, hoʻo leʻo kakato ho moʻui, te u fai ai pē ho fakafetaʻi. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. Ko hai au ke ke tokaʻi? Ko hai au ke ke kumi? Ko hotau fēfē nai ʻa ʻeku lave ʻi hoʻo ʻofa taʻengata. Ka ko e kolosi ʻo Kalevale, ʻa e ʻuhinga ʻeku pōlepole. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. Hoʻo ʻofa. Go there to Ryan. End up with a balloon. Oh, good. ʻI heʻeku manatu ki hoʻo lelei mo hoʻo faitotonu, ʻoku ou ʻilo pau ʻa ʻeku taʻetau ke u ʻinasi ʻi ho ngaahi monū. Ka ʻoku hounga hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi, hoʻo leʻo kakato ho moʻui, te u fai ai pē ho fakafetaʻi. Sihova, Sihova, Do you know my password? For what? For my PS5. No, your mum knows it. Why? Now I said you told him it. Well, you don't know your password. You want the longer one? Sorry? Yeah, I know. What's that for, Isaiah? Yeah. Up here. You done that on purpose, eh? There goes another one. See which way the wind's blowing. Bye bye, Lou. Okay. one on the top. Maybe ke tau ofi. Maybe ko e ofi. Yeah. It's an Italian restaurant. Oh, they're taking it. So we don't need to really just leave it there, they'll pick it up. ʻI heʻeku manatu ki hoʻo lelei mo hoʻo faitotonu, ʻoku ou ʻilo pau ʻa ʻeku taʻetau ke u ʻinasi ʻi ho ngaahi monū. Ka ʻoku hounga hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi, hoʻo liʻoa-kakato ho moʻui, te u fai ai pē ho fakafetaʻi. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. Ko hai au ke ke tokaʻi? Ko hai au ke ke kumi? Ko ho taʻataʻa naʻe tafe hoku hūfangaʻanga ki ho taloni. Fēfē nai ʻa ʻeku lave ʻi hoʻo ʻofa taʻengata? Ka ko e kolosi ʻo Kalevale ʻa e ʻuhinga ʻeku polepole. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. Sihova, Sihova, fakamālō, mau hiki ho huafa. Sihova, Sihova, hoʻo ʻofa. ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ko hai au ke ke manatu? ʻE Sīsū, ʻe Sīsū, ʻoku hounga hoʻo ʻofa. Hoʻo ʻofa. We'll take one to Jordan, John. We'll take a flower to Jordan. Oh, that's beautiful. What? The name was there, but I think, oh, it's under the Oh, you put it there? It was there as well. Otherwise, Mum, I saw Andrew have it. Well, yeah, he'll come back tomorrow. Bye, baby uncle. Say bye, bye. You taking a bath? Bye, baby uncle. The weather is really bad. Or actually, we'll just take one to take to go. Take one to. Yeah, or where's the little flower? We'll take both. No, the little ones are nice. No, we'll just take one. Just take both, babe. Okay, take both. Take both. I think this is enough. Mālō Siaosi. Okay. Make sure you come to the Italian restaurant. Yeah.